Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, табиӀинаш, радияллаху Ӏанхум, ширк динарг ширк дина ву олуш хилла, цуьнан хьукам дӀалуш хилла. Муртад муртад ву олуш хилла, цуьнан хьукам дӀалуш хилла. Хьийза а ца деш, къийла а ца къуьйлуш, лечкъа а ца деш, новкъа догӀур дара, халахетар дара, со хӀунда иштта-вуьшта эр дара а ца бохуш. Амма таханлерчу дийнахь ширк динчун хьукам дӀа ца ло, керстаналла динчун хьукам дӀа ца ло, муртадалла динчун хьукам дӀа ца ло, дӀахьийзадо, схьахьийзадо, иштта ву, вуьшта ву, хӀара, важа бохуш. Амма цара и хьийзош ца хилла, цара ма-дарра дӀаолуш хилла, хьукам цӀена дӀалуш хилла. ТӀаккха ладогӀийша хӀокхара аьлларг боху тӀаккха. Хьадуьйцу кхидӀа. Ӏан Ӏабдуллахь ибн МасӀуд, радияллаху Ӏанху. Ибн МасӀуда, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элира, сахьаби ву-кх иза. Къала, цо боху: «ذهب صفو الدنيا، فلم يبق إلا الكدر، فالموت الذي تحفة لكل مسلم». ДӀадахана боху цо. ЦӀеналла, дуьненан цӀеналла дӀаяхана, цӀун бен ца йисна боху цо. Ткъа таханлерчу дийнахь бусалба стагана валар и паргӀато йолуш хьал тӀедаьлла боху цо. Иза хӀокхо бохуш долу 1200 шо хьалха. Ткъа таханлерчу дийнахь кхин а шо ю. Бакъдерг дуьйцуш волу стаг, иза цуьнах цеце хуьлу, цо цхьа керла хӀума дийна санна. И хӀунда хета хьуна аьлча, вай Къуръан ма-аллара: «جاء الإسلام غريبا وسيأتي غريبا». Ислам диъна цхьа керла хӀума долуш санна. ХӀунда диъна керла хӀума долуш санна? Дера диъна цара и дицдина хилла дела. Цу чохь хьарам дерг дицдина, хьанал дерг дицдина, бусалба стаг муха хила веза дицдина, керста нахаца муха хила веза дицдина, цундела хьажал хьо. Керстий, бусалба эбелла бу. ХӀун дича керста хуьлу, хӀун дича дин чуьра араволу ца хаьа, и хьукмаш дицделла, и ахкамаш дицделла. Цундела хӀара сан хьаша ву, хӀара сан доттагӀа ву бохуш, керстегийций лела бусалба стаг. Ган дезара иза сахьабашна, радияллаху Ӏанхум. Ган дезара иза табиӀинашна, радияллаху Ӏанхум. Цара сих тӀера дӀалур дара хьуна. Хаа дезара царна иза. Ахь ойла йой, айхьа, юха а, тӀаккха а. Руми эскарна юкъа кхетта сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, церан эскарций цхьа кхечанхьа шол буьйлабелла лелаш, тӀемаш беш. Хьуна цкъа а дуьйцуш хезний и хӀума? Ахь ойла йой ахь, ширк деш болу нах, и ширк кхайкха деш болу нах, и иштта вай, вуьшта вай бохуш, цара цкъа а хьийзийний иза? Цуьнан хьукам дӀаделла цара. Хьо ширк деш ву, хьо мушрик ву аьлла. Хьо ширк деш ву, хьо Делаца накъост ву аьлла. Цара ца хьийзийна иза. И цӀеналла дӀаяхана дуьненан, боху цо. Цундела боху цо: «ذهب صفو الدنيا». Дуьненан цӀеналла дӀаяхана цу дин цӀеналла. «فلم يبق إلا الكدر». ЦӀун бен ца йисна, боху цо. ЦӀена хи хьа а эцна, бухахь цӀун юьсу, и ю йиснарг. И ду иза. Нагахь санна даг чохь ца дезаш волуш ваханехь, керста ваций, муртад ца хуьлий, алапа дуьхьа ваханехь, муртад ца хуьлий. Мичара яьлла и Ӏакъидат? Стенгара яьлла иза? Мичара даьлла иза? Стен тӀера дуьйцуш ду иза? Оццул чӀогӀа пайда боцчу осал доккхуш ду дин. Оццул эрча доккхуш ду иза. ТӀаккха кхидӀа, тӀаккха керста нахана балха вахча, и керста хуьлуш вацахь, тӀаккха и стаг бусалба хуьлу. ТӀаккха цуьнан кхидӀа ахкамаш дӀанисло бусалба стеге. Аьлчи, тӀаккха массарна а мегаш хуьлу иза. ТӀаккха тӀагӀуте Ӏа, тӀагӀутан муьтӀахь хила, тӀагӀутан каро ваха мегаш ду. ТӀаккха Делан некъа тӀехь къахьегар дӀадолу. КхидӀа дерг, тӀаккха дуьсуш дерг хӀун хуьлу ислам динах? ТӀаккха хӀун ду дуьсуш дерг? ТӀаккха муьлхха, тӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу къурайшийн кара а вахана, дика ду, дӀа Ӏа вай цхьаьний, мегар ду хӀета аьлла, цаьрца Ӏийчхьана ваьлла ма вара иза. ТӀаккха цо хӀунда хьегна царна дуьхьал къа? И ширк, шу нах керста ду, аша деш дерг ширк ду, дӀа ца баьхна цо. Ша вен гӀерташехь, массо а агӀор ша хьийзош еш, шен сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, бойушехь. ХӀун аьлла цо? «يا أهل ياسر, хӀай Ясири доьзал, собар делаш, шуна ялсамани ю шуна», ма аьлла цо. Ца аьлла цо: «ХӀан, хӀара де, важа де, духа довла». Ма ца аьлла цо. «Собар делаш, шуна ялсамани ю шуна», аьлла. Собар дина цара, ялсамани хилла царна. Ясирс собар дина, цуьнан хӀусамнанас Сумайс собар дина, радияллаху Ӏанхума. Царна ялсамани аьлла кхаъ баьккхина, уггар хьалха хилла долу ши шахӀид ду и шиъ. Аьлчи цара къамел деш дац. Ширкица къамел ца дина цара, муртадаллица къамел ца дина цара, мунапикъаллица къамел ца дина цара. Ширк динарг хьо мушрик ву дӀа аьлла цара. Мунафикъе хьо мунафикъ ву дӀа аьлла цара. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а яздина, хьенех мунафикъ ву, хӀара мунафикъ ву, важа мунафикъ ву. Хьузайфе, радияллаху Ӏанху, дӀа а делла и йоза. ХӀун гойту цигахь? ХӀоранна хьукум дӀаделла. Цу таханлерчу дийнахь долу хӀума чӀогӀа эрча даьлла, и бакъдерг дӀа ца олуш, и къуьйлуш, массарна а там бан гӀерташ, ша верг реза хир, реза ван гӀерташ. ТӀаккха аса и дӀаалахь, суна хӀара эр ма ду, бохуша, шен са лардеш, бакъдерг дӀа ца олуш, ислам динна эшамаш бо. ХӀумма ца дуьйцуш хьо Ӏад Ӏахьара а дара цхьа хӀума, я бакъдерг дӀаала, я хӀумма ма ала. Амма ма кхолла ислам дин тӀе цӀе. Иштта и цхьатерра йиъна кхо асар ю кхузехь. Цундела кхарах и цхьаъ а еш совца вай. فلم يبق إلا الكدر، فالموت اليوم تحفة لكل مسلم боху. Хьалха дӀабахана болчара лелийнарг таханлерчу хьаьшна цӀун бен ца йисна боху цо. Бусалба стаганна валар паргӀато йолуш, садаӀар долуш. ХӀунда аьлча дӀахьаьжчи тилавелларг, схьахьаьжчи тилавелларг, дӀахьаьжчи болх, схьахьаьжчи ширк, дӀахьаьжчи тӀагӀут, схьахьаьжчи муртадал, ваьлчи массанхьа и долуш. Цу кепара хьо цу хӀумано кӀадво, валар иза садаӀар долуш хьал тӀедаьлла боху цо. Иза, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, бакъ ду. Валара и садаӀар долуш хьал тӀедаьлла бусалба стеган хьал. ХӀунда аьлча ширкал, мунапикъал, муртадалли бен хьуна кхин гуш хӀума дац. Оццул чӀогӀа дукха даьржина и фитан. И хӀунда даьржина? И даьржара хӀара нах шу иштта ду шуна, аша деш дерг ширк ду шуна, аша деш дерг мунапикъал ду шуна, аша деш дерг муртадал ду шуна олуш дац, царна бехказлонаш лоьхуш. Иштта хилча мегар ду хьуна, вуьшта хилча мегар ду хьуна, хьан дог цӀена хилчахьана мегар ду хьуна, хьан дог чохь кхин далахь мегар ду хьуна, хьо алапана вахана валахь мегар ду хьуна бохуша, и нах жоьжахатан чуьра, цу цӀера юкъара арабохучу меттана уьш чу тоьттуш бу, шаьш а чу доьлхуш цаьрца.